Сабата юнар гахтах нехлек тергер балгынне чугая суах. Сахасрен гидромет кинин эйтенеритнен алазеерус мунутан утун тахама бесин магнеги күннергер тахсыхтах. Буңетге хар саппаха норманы кохарар болан укелер куттала билгинде бар. Серети мерете эрдеттен ылынылды бутын үрдүнен айылғасы дола кейолуғар жайлақ болон сөп. Билинге кемінге правительства бу балгынны контролға тутар, әмсәлі битолық тоқтырғы көмі, өбіл кемігерің олынна. Бу өтінің бол батақ әлбәк көңгі түрсің үйдәк сыл болды, онынтын бұ аңыспы көңі болды үддәмие ұлақ өңеті, ендіңен онынтын бары генерологический көттірілер бұ алығы, онынтын қалыма өрдіз басы енің тәдбілі мейлі қанады, барыта бұ хас көттірілбек өкелерін мәктедейділер.